Lamsogo hain hai ano channel o jotono no hain hai sari kaham. Chwng tini tei kisa jaga thangnani nai tonglai phiyokha chini mwnai no nogo twnwi rinai ordek jora. Ordek jora twnwi rinai ta sadi hwno bo khe lachijagwi. Hwnkhe bono ama song manwi je nangmani rok rohorkha. Khe adulung tei rwkthaliya tini. Hwnkhe chwng obo khe thanai logi tongdi. Chwng tabuk bike chaloknai, bike hwnkhe Pulsar 150 o bai thanai. Thok rok bo kom. Ang khe driver. Mado phone phaini ja hano. Mado bo. Mado bo jora ma turi nai kho. Kok saharlai tongo. Bumtwi no buchon, bo no buchon, tam nai ba thangse. Bui hai dia ko nai ngo, gini bia di hai dia sa. Khoi pati. Gini ta bor soi ke sa. Tonde. Hingke bosok jora ma tuni nai. Mada bo. Hingke mada bo ma thanglai sinai. Helmet rok thupjak bo khe. Hai hingke doan channel o. Hambai logi tongdi bayap song norok bo nuk manai chwng ang drive khainai hingke drive khai hingke ang lama rok chagwi manglak ADC ni lama rok phunukgano bwswk jora hamya ang tini ma thanai chwng yokya tang hingke lama chayang twiba. Ani birthday khainani. Ani birthday khainani hinwi hwnmani. Chwng tabuk thang tongo. Bike tabuk. Nai de helmet thupjak. Ang ma thupjak ya lama hamya. Buphang rok bo ani onek tongmani bagwi. Lama. Omo khe Mikuma Hapolok bosor kwtalni obo mwnaino tonwi twi Mikuma Hapolok KG 1000 pai tubui phaikha, aro paima rok chagwi manliya, tangwi hinkhe jora rok manliya bagwi hinkhe vlog rok bo swlama to bisi balokya kubla hinkhe lachima hai wngwi. Mobile rok tikhlai chakliya hai phano pai tubui phaikha, pai tubui nogo phano phunuk chini hinwi bosor kwtalni machaya kho taklaini tei obono puila Mikuma Hapolok machanai. Saimiya bwswk jani taklai bosorni thokno chwng chana hinwi sai tonglaikha. Tongdi logi chwng norokno phunuknani chaituknai Mikuma Hapolok bai thok bai de songnai, thok bai songkha da thokuk na pengwi chakha da thokuk, bahai khe thokuk chwng nokno tini thok bai songwi chai phunuknai. Nai tongdi logi tongdi. Saibaikha chwng chini Mikumo chwng ready khlai sinai chwng bono songna bwkhak chwng thangnai obono belai kheno thoknai. Mikuma Hapolok. Bayap song norok taklaini mada machakha, machaya kho comment khai sadi. O 2022 ni. O thok rwnai, thok rwkha. Jungkha nadi thok, hwnkhe chini yang Mikumo. Chwng simple, ekdom simple khe songnai tini. Tangwi khe simple khe songkhe simple wngnai, tangwi khe thongnai, thongo tei bisi wngnai. To obo khe risum bai piyaj moso somrwi huljak. Obono chwng thok chakha khe thogo rwnai. Thok chai tongkha. Thok oro rwnai. Bayap song norok bo nuk mankha. Tangwi hwnkhe chwng ang bo o bosorni Mikumo chakha hinwi phunuknani bagwi norok tongo. Mikumo to jotono chai phunukbaikha. Tangwi hwnkhe ang bo kisa sa norok thani o share khaina hinwi uansugwi tini Mikumo mala maya Mikumo rok manthokliya tangwi para rogo chwrai rok belai bangkha. Aboni bagwi miko manliya hwnkhe obo bagwi pai ma tubukha. Hwnkhe o moso chwng muphunai kisa muphunwi o jaga chwng mikhum rwnai. Moso ready wngkha, tha chwngsukha, chwng tabuk mikhum rwsinai. Ekha moso khamwi bukungo habwi tongkha, moso ma hai wngnai kha, bahai motomwi tongkha. Omono first mix khlai rwnai, mix khlaimani pore kisa khe omo khe kholobwi tonai. Omono swrapsa um khe tonai, jate norom wngkha khe chwng ma haichuk chukha naisidi moso khamkha. Hwnkhe obono chwng swrapsa naisingwi tongwi bwtwi rwnai. Swrapsani pore chwng khulugwi kol kha naidi bwswk thas karai colour wngkha. Tini khe bosor kwtalni 2022 ni je thokno naisik motomwi tongkha bahai wngwi. Ba, thoknai khe. Bai bwswk norok bo chakhwna o bosor kwtalni ang motamuti nukha net rogo. Gai phano ang bo chakha hinwi tangwi khe social media ang bo kisa cha tongmani bagwi norok thani share khaikha. Mane bwswk thokna abole saimanya, tobo motom ale mar wngkha. Tongdi logi norokno phunuknai ang chai bo phunuknai bwswk rok thokha. Tabuk bwtwi rwsinai, tangwi khe bwtwi kisa cha rwnai, bwtwi bo nang bla, bwtwi kwrwi khe mai rok kha kwchao aboni bagwi. Tini saringni bagwi obono wngkha mui kothok, belai kheno mobo manthokya, manani belai kheno tubu tugo, oborokno manani kwpal kaham, baigo bo tongna nangwi hwnwi ma hwnlai. Tabuk khe baigo kwrwi khna. Aboni bagwi maliya, mikhumu habolok bo peliya, hwnkhe bo baigo kwrwi wngkha. Kwchwng bwtwi rwkha, kwchwng tola hor rwnai. Hor rwmani pore mungkha hwnkhe somrok chanai tikhlai mansinai ta. Tongdi logi sini o tini ni mikhumu songmani, o jaga o tongdi norok bo haino nukmanai. Songbaikha chwng tabuk chanani bwkhak thang tongkha. Chwng chanai mikhumu habolok bai tini mai bwswk thok abo kisa taste khlaima phunuksinai norokno. Bwswk thok. Thoka je bini thomung to thoka. Ang thoka hinwi sakha hwnkhe to norok thogo hinwi sami habi nai naidi kormo khe. Thok sukha. Kubui kubui thoka. Norok bo obo khe song chadi, mikhumu habolok kwtalo. Maya hwnkhe pai phano chadi, ang tini naitugwi pai chakha. Tongdi logi o, hai hai, ta mai.